Tona hambai ani tuimuksena ni video nai tona ani takuktai buk song ang tabok niron mangpili phunuani bai phaisok phajak Maharani Gomoti Brisa ora Gomoti Brisa ora tuiphiokha hani bagai joto sini teprasa wansa joto na ora phaiui amsai ni phaiui ot Gomoti tuima wana joto na ot ora na ama sikambuk a joto na baksa ke ba jal koto bairom phaibai haba sikamuk rawani ke yakbai niron phaimau takuktai bok song nirabu tabok tuima Gomoti tuima tuiphioi taha ora na joto na phaiui nirok arong lai phaidi tei sikambuk lai phaidi orang no belai no mathago ang bo 2 kg 3 kg 5 kg 10 kg om hai 15 kg rasan a koto mau tai bu koto mau orang ke ya phan yak bai rong bai phan nijani sawani dorole mau ta huktai bo sor ni ro phaile di ngate sikambuk to alai da bag na nirok nambai ba hani bagai nero ta Gomoti tuima bridge ora tui phiogui tongla ha tuima no phiogui tongla ha tui kosobui tongla hani bagai ni o ora rogo joto no sikambuk rok available mathogui tong arok ta huktai bo hani bagai ani tuimuk sen ni phaisik tui nero ang bar no koja woni rok phairo phoi ani bagai nero no thangnai bisio ang ani tuimuk sen ani bising tui sakla jago taklai ba hai na hai taklai Gomoti tuima bridge tuima phiog mani logla nero no bai khana nungklo tui belai na tuima kotoma tui san kosojang tong hani bagai sikambu arok belai rong thogo get jota ne tuimuk sen ani video no hoitana nero rong phai beri jota na nai tong ani bagai nero na hambai